Nilaini, June ni 4. Tuni sim ding Piancilna 23, neu 1 pan 4, 17 pan 20. Abraham dah in kap a, a vui nading vaihawm hi. Piancilna 23, a neu 2. Hih a lauhuai thu, sihna lawnkhak theihnate it ding lauhuai hi. Hih laigual pen kum tul tampi lai-a Jewish lakam phuahsiam Judah Halevi in a gelh, kum zalawm 20 huna kiletkhia lakam gual ahi hi. Hih lakam sungah i launa a hang pen it ding le sup ding launa hi na ci hi. Piancilna sungah Abraham in sihna sungah Sarah a sup ciangin nakpi takin lungsim thuakna nei hi. Sarah hangin Abraham dah in kap a, a vui nading vaihawm hi. Hih Lai Siangtho sungah a mel hoih, ama hanga dahna lianpi a kiciapteh, a kiphawk penpen Abraham zi citak mahmah. A ta neih ding a theih ciangin a nui, Isaac a suah ciangin a kap, Sarah thu na kigelh hi. Tua banga mihing vai mahmah khat pen lungdamna John in zong Jesu kap hi ci-in na gelh hi. Lazarus han gei-a Messiah khitui in Jesu dahna kilangsak hi. It ding cih pen a lauhuai thu hi. Lakam phuak Halevi in it cih pen a masa in mihaite vai hi na ci phot zawzen a, a zomah a siangtho thu hi ci-in Pasian sungah Khrist tawh a kiselkhawm mite adingin a na gelh ahi hi. I it tenpih zi le pasal, nu le pa, i lawmte le i innkhawi gannote hang nangawnin i nuam i dah pen mihing vai mahmah hi. Ahi zongin Jesu a umte ading ahih leh tua bang dahna pen zan khat bang bek sawt hi. David in zong na gen a, zan hun sungteng kahna om kha mah ding a, ahi hangin zing khuavak tawh nuamna hong tung ding hi na ci hi. I Pa Pasian in lametna nei lopi-in hong koihdak lo hi. Bangin hong itsak thei hiam? Kua hangin bang hangin kap na hi hiam? Itna Pa aw, a it ngam dingin tha hong guan in. Amen.